plaines brûlantes de Sonora, où le soleil brûle la peau et où la nuit glace les os, s'élevait le ranch L'Espoir perdu. Nous étions en 1887 et le vent portait poussière, rumeurs et échos d'hommes dangereux. Dont Anselmo, le vieux propriétaire, était mort de fièvre 3 lunes plus tôt, laissant la hacienda à sa fille unique, Doña Catalina de la Vega. Âgée de 35 ans, les cheveux argentés comme la lune sur le désert et d'une beauté qui faisait taire les coyotes, Catalina portait le deuil, non par habitude, mais parce que son mari, le capitaine Ignacio Ruiz, avait été tué lors d'une embuscade 6 ans plus tôt. Depuis, elle administrait le ranch avec une main ferme et un regard de fer. Les ouvriers la respectaient et les bandits la craignaient, mais au fond de son cœur, une solitude ancienne lui murmurait chaque nuit. Un après-midi de tempête, lorsque le ciel s'embrasa d'éclairs et que la terre trembla, un cavalier inconnu apparut à l'horizon, chevauchant un cheval noir, le chapeau abaissé et un fusil sur la selle. Il s'arrêta devant le portail du ranch, trempé, la poussière collée à sa barbe de 3 jours. « Qui va là » cria le contremaître depuis la tour. « Un homme en quête d'un refuge » répondit l'inconnu d'une voix rauque. « Et du travail, il y en a » ajouta-t-il. Catalina sortit sur le porche, enveloppée d'un châle noir, et observa le cavalier, grand, large d'épaules, portant les cicatrices de ses combats passés. Ses yeux étaient gris, comme la fumée d'un feu éteint. « Non » demanda-t-elle. « Mateo Vargas. Je viens de Chihuahua. J'apporte recommandations et volonté de travailler. » La dame le scruta. Il y avait quelque chose dans sa posture, dans la manière dont il tenait les rênes, qui lui rappelait les hommes qui ne revenaient jamais. Mais le ranch avait besoin de mains fortes, les bandits rôdaient, et les ouvriers désertaient par peur. « Donnez-lui un lit dans le baraquement » ordonna-t-elle au contremaître. « Nous verrons demain s'il est à la hauteur. » Mateo inclina son chapeau. Ses yeux s'attardèrent un instant sur le décolleté de dentelle noire sous le châle. Catalina le remarqua, mais ne dit rien. Les jours suivants furent une période d'essai. Mateo domptait les chevaux sauvages avec une patience presque magique et tirait mieux que n'importe quelle garde. Quand les bandits tentèrent de s'emparer du bétail, il les repoussa seul, impressionnant tous les ouvriers. La réputation du cow-boy solitaire grandit et les jeunes filles du village soupiraient, mais Catalina l'observait en silence depuis sa fenêtre, le voyant seul près du feu, aiguisant son couteau, contemplant les étoiles comme celui qui cherche un chemin perdu. Une nuit, la tempête revint avec force et le vent hurlait comme une âme tourmentée. Catalina ne pouvait dormir et descendit à la cuisine pour réchauffer du lait. Mateo était là, sans chemise, se lavant dans une jarre. La lumière d'un éclair illumina son torse, révélant des cicatrices anciennes et des muscles endurcis par le soleil. « Vous ne dormez pas, madame » demanda-t-il sans se retourner. « Non, le tonnerre me rappelle des souvenirs » répondit-elle. Mateo se sécha avec une vieille chemise et s'approcha, portant l'odeur de la terre mouillée et du tabac. « Les souvenirs sont comme des traces du passé » dit-il. « Parfois, ils effleurent, parfois ils blessent. » Catalina le regarda dans les yeux et vit, pour la première fois, autre chose qu'un simple cow-boy, un homme portant ses propres fardeaux. « Que fuyez-vous, Mateo Vargas » demanda-t-elle. Il sourit avec amertume. « Moi-même, je suppose, et une femme qui m'a laissé avec une douleur dans le cœur, mais pas celle qui tue. » La dame sentit un nœud dans la gorge et fit un pas en arrière. « Je ne suis pas cette femme. »« Non, tu es pire, » répondit-il doucement, car il savait que les chemins du passé pouvaient être cruels. Le silence se remplit de l'écho des éclairs. Catalina fit demi-tour et monta les escaliers, mais ne ferma pas la porte de sa chambre. Le lendemain matin, le contremaître trouva 3 ouvriers égorgés dans la cour. Le corbeau avait laissé sa marque, une plume noire plantée dans la porte. La peur s'empara du ranch. Les hommes parlèrent de partir. Catalina rassembla tout le monde dans la cour. « Celui qui veut partir, qu'il parte avec honte, dit-elle. Mais ceux qui restent auront double salaire et ma reconnaissance. » Mateo fit un pas en avant. « Je reste, mais pas pour l'argent. » Cette nuit-là, Catalina le fit appeler dans son bureau. Il entra, son chapeau à la main. Elle se tenait près de la cheminée, vêtue d'une robe blanche qui contrastait avec son habituel deuil. « J'ai besoin que tu diriges les hommes, » dit-elle. « Tu es le seul qui ne tremble pas. » Mateo acquiesça. « Et qu'est-ce que tu veux en échange ?» Elle s'approcha, effleurant son bras. « Ne me laisse pas seul. » Le cow-boy avala sa salive.
Ses mains, rugueuses comme du cuir ancien, prirent les siennes avec précaution. « Je n'ai jamais su aimer sans briser, avoua-t-il. Et moi, je n'ai jamais su aimer sans peur, répondit Catalina. Ils se regardèrent. Le feu crépitait. Dehors, la tempête s'était calmée, mais à l'intérieur d'eux, une autre commençait. Les jours suivants furent consacrés à la préparation. Matteo entraîna les ouvriers comme des soldats. Ils construisirent des pièges, creusèrent des tranchées. Catalina, pour la première fois depuis des années, sourit en le voyant apprendre à un jeune à tirer. Une après-midi, en vérifiant les provisions dans la grange, leurs mains se touchèrent en prenant le même sac de maïs. Aucun ne se retira. « Catalina » murmura-t-il. « Non » dit-elle, sa voix tremblante. Matteo la prit par la taille. Elle ne résista pas. Leurs lèvres se joignirent avec l'urgence de ceux qui ont attendu trop longtemps. Le baiser fut intense, passionné. Ils tombèrent sur la paille, entre les sacs de blé et l'odeur de la terre. Les mains de Matteo parcouraient son corps avec respect. Elle gémit lorsque ses baisers atteignirent son cou, ses épaules et le bord de sa robe, mais lorsqu'il chercha à ouvrir les boutons, Catalina l'arrêta. « Attends !» Il recula, confus. « Que se passe-t-il » Elle s'assit, serrant ses genoux. Les larmes brillaient dans ses yeux. « Je ne peux pas ainsi. »« Savoir quoi ?» demanda-t-il. « Que je ne serai pas abandonné avec un enfant et un cœur brisé. Mon mari m'avait juré un amour éternel et il est mort. Toi, tu pourrais faire pareil, ou pire, partir et me laisser. » Matteo la regarda avec tendresse et prit son visage entre ses mains. « Catalina, regarde-moi. J'ai tué des hommes, volé du bétail, menti pour survivre, mais jamais sur mes sentiments. Si je t'embrasse, ce sera pour toujours ou jamais. » Elle frissonna. « Ne me prends pas complètement, pas encore, pas avant d'être sûr. » Il acquiesça, la baisa sur le front. « Comme tu veux, ma reine. » Ils s'allongèrent dans la paille, enlacés, et dormirent ainsi jusqu'à l'aube. La nuit de l'attaque arriva avec une nouvelle menace. Le corbeau revint avec 30 hommes. Le ranch devint un champ de bataille. Fusillades, cris, chaos. Matteo se battit avec courage. Catalina, depuis la fenêtre, tirait avec précision au fusil, abattant les bandits. Au moment décisif, Matteo affronta le corbeau au centre de la cour. L'homme était un géant, avec une moustache noire et des yeux fous. « Le ranch est à moi !» cria Matteo. Ils s'affrontèrent au couteau. Les lames s'entrechoquèrent sous la lumière des torchers. Finalement, Matteo planta son poignard dans le bandit. Le corbeau tomba. Le silence revint. Les ouvriers acclamèrent. Catalina courut vers Matteo, blessé à l'épaule. « Tu as réussi ?»« Nous l'avons tous fait, » répondit-il en regardant les hommes. Cette nuit-là, le ranch célébra tequila, guitare, danse. Catalina et Matteo s'éclipsèrent dans la grange. Cette fois, il n'y eut pas de peur. Ils se laissèrent aller avec passion. Elle lui rappela sa promesse et il la respecta avec tendresse. Quelques jours plus tard, Matteo demanda Catalina en mariage devant tous les ouvriers. Elle accepta, les larmes aux yeux. Ils se marièrent à la chapelle du ranch, avec le curé du village et les cow-boys comme témoins. La nuit de noces, dans la chambre de Catalina, la tempête revint, mais cette fois, elle fut accueillie. « Maintenant » murmura-t-elle avec un sourire. Cette fois, sans peur, leur amour fut complet. Matteo la serra avec dévotion. Ils s'unirent comme le désert et la pluie, scellant leur destin et leur amour éternel. Quelques mois plus tard naquit Anselmo Matteo, un enfant aux yeux gris et aux cheveux argentés. Le ranch, l'espoir retrouvé, devint un lieu de prospérité et de bonheur. Les bandits ne revinrent jamais. Les ouvriers prospérèrent et chaque nuit, sous les étoiles du Sonora, Matteo et Catalina se rappelaient la promesse qui les avait unis pour toujours. Les années passèrent sur le ranch, l'espoir retrouvé, avec une douceur nouvelle. Le soleil de Sonora continuait de brûler le sol, mais la chaleur des cœurs de Catalina et Matteo rendait chaque journée plus vivable. Le petit Anselmo Matteo grandissait, curieux et vif, héritier des yeux gris et de l'esprit courageux de son père. Catalina le voyait courir dans la cour, imitateur des gestes de Matteo, et un rire clair résonnait enfin entre les murs qui avaient longtemps connu le silence. Un matin,
Alors que le vent du désert apportait l'odeur des herbes sèches et du cuir, un messager arriva au ranch, galopant à toute vitesse sur un cheval épuisé. Le contremaître, inquiet, avertit Matteo. Celui-ci se leva, le cœur presse de trouble, et prit la lettre qui tremblait dans les mains du messager. L'écriture était nerveuse, pressée, presque illisible. Matteo, lut Catalina, posant sa main sur son bras. Ce sont les hors-la-loi du Nord, ils veulent récupérer ce qui leur a été volé, murmura Matteo. Ses yeux gris se durcirent. Les cicatrices de son passé semblaient se réveiller. Catalina comprit que la paix était fragile, mais elle serra les poings. Elle avait appris à combattre, à protéger ce qui lui était cher, et maintenant, elle n'avait plus peur. « Nous ferons face ensemble », dit-elle avec fermeté. Dans les jours qui suivirent, le ranch se transforma en forteresse. Matteo entraîna les ouvriers, les enseignant à manier le fusil, à observer le désert et à tendre des embuscades. Catalina elle-même prit les armes, son deuil remplacé par la détermination, et chaque geste devenait un poème de survie. Une nuit, alors qu'Anselmo dormait paisiblement dans sa chambre, Matteo et Catalina montèrent la garde sur le porche. Le vent murmurait des secrets, et les étoiles semblaient veiller sur eux. « Tu penses qu'ils reviendront » demanda Catalina, la voix basse. Matteo passa son bras autour de sa taille, la serrant contre lui. « Peu importe, répondit-il. Tant que nous sommes ensemble, rien ne peut nous atteindre. » Soudain, un cri retentit au loin, suivi du hennissement d'un cheval. Les hors-la-loi approchaient. Cette fois, ils étaient plus nombreux, plus déterminés, mais Matteo n'avait pas peur. Il se retourna vers Catalina, ses yeux reflétant le feu du courage. « Ensemble, dit-il. » Elle hocha la tête. Le combat qui s'ensuivit fut brutal, mais cette fois, le ranch n'était pas seulement défendu par un cow-boy solitaire, mais par une famille unie, des hommes loyaux et une femme qui avaient appris à aimer et à protéger. Les bandits furent repoussés, dispersés dans les dunes de Sonora, et la plume noire du corbeau ne fut plus jamais vue. Après cette victoire, Catalina et Matteo réalisèrent que la vraie paix n'était pas seulement l'absence d'ennemis, mais la présence de ceux que l'on aime et qui nous aiment en retour. Ils commencèrent à étendre le ranch, plantant des vergers, construisant de nouvelles écuries et accueillant des familles de travailleurs pour qu'elles trouvent elles aussi l'espoir retrouvé. Anselmo grandit en apprenant l'art du cheval et du tir, mais aussi la valeur de la loyauté et de l'honneur. Il regardait ses parents avec admiration, comprenant que le courage et l'amour étaient parfois les armes les plus puissantes. Et chaque nuit, sous le ciel infini de Sonora, Catalina et Matteo s'asseyaient sur le porche, le petit Anselmo dormant à l'intérieur, et se rappelait que leur amour avait résisté aux tempêtes, aux bandits et aux ombres du passé. Ici, dans ce désert brûlant, ils avaient trouvé non seulement la sécurité et la prospérité, mais un foyer où l'espoir et l'amour ne disparaîtraient jamais. Le vent continuait de souffler, portant poussière et secrets, mais pour la famille de « l'espoir retrouvé », chaque souffle devenait un chant de victoire et de bonheur. Le ranch n'était plus seulement un lieu, mais une légende, celle d'une femme forte, d'un cow-boy loyal et de leur fils, qui incarnait l'avenir de Sonora. Les années s'écoulèrent, et Anselmo Matteo grandit au rythme des chevaux, des tempêtes et des récits héroïques de son père. À 12 ans, il connaissait déjà chaque recoin du ranch, chaque piste dans le désert, et chaque cri d'animal ou d'homme approchant. Matteo et Catalina lui avaient appris à manier le fusil, mais aussi à observer le monde avec prudence et sagesse. Un matin brûlant de juillet, alors qu'Anselmo guidait un troupeau de bétail sur les plaines dorées, il aperçut au loin une colonne de fumée qui montait du canyon voisin. Son cœur battit plus vite. Il connaissait les signes. Cela pouvait être un incendie, une attaque de bandits, ou même un signe de voyageurs perdus. Sans hésiter, il courut avertir ses parents. Matteo enfourcha son cheval noir, Catalina le suivit, et Anselmo, bien que jeune, s'accrocha derrière son père. Lorsqu'ils arrivèrent au canyon, ils découvrirent une famille de pionniers encerclés par une bande de hors-la-loi. Les hommes criaient des menaces tandis que les femmes et les enfants tremblaient. Matteo ne perdit pas un instant. Avec Catalina et Anselmo, il mit en place une défense rapide, utilisant le relief du canyon et des barricades improvisées. Le jeune Anselmo, sous les ordres de son père, guida les chevaux pour couper la retraite des bandits. Catalina, avec précision, protégea la famille et repéra chaque mouvement. Le combat fut intense. Anselmo, malgré sa jeunesse, fit preuve d'un courage étonnant, tirant avec prudence mais efficacité. Matteo, à ses côtés, lui murmura « Souviens-toi, mon fils,
La force n'est rien sans la sagesse. Le dernier bandit tomba, fuyant dans le désert. La famille sauvée embrassa Catalina et Matteo avec gratitude et Anselmo sentit, pour la première fois, la fierté d'avoir véritablement participé à protéger le ranch et les innocents. Cette nuit-là, autour du feu de camp, Matteo raconta à Anselmo les histoires de ses propres exploits, de ses erreurs et de ses victoires. Catalina, les yeux brillants, ajouta « Ce que nous faisons, ce n'est pas seulement pour nous, mais pour tous ceux qui n'ont pas la force de se défendre. » Les années suivantes, Anselmo devint un jeune homme robuste et réfléchi. Il connaissait chaque secret du désert, chaque piste des bandits et chaque murmure du vent. Le ranch prospérait et la famille continuait d'accueillir ceux qui cherchaient refuge ou travail. Mais la paix n'était jamais complète dans le désert de Sonora. Un soir, alors qu'Anselmo patrouillait seul, il rencontra un vieil homme mystérieux, un ermite des montagnes, qui portait des nouvelles inquiétantes. Un gang plus organisé et plus cruel que ceux qu'ils avaient connus se formait à l'est. L'homme parlait d'une carte cachée, d'un trésor ancien que les hors-la-loi convoitaient et qui pouvait mettre en danger non seulement le ranch, mais toute la vallée. Anselmo retourna au ranch et expliqua la situation à Matteo et Catalina. Cette fois, ce n'était pas seulement une question de défense, il s'agissait de stratégie, de ruse et de courage collectif. Ensemble, ils élaborèrent un plan pour protéger le ranch, préparer la prochaine génération de cow-boys et enseigner à Anselmo à devenir un véritable leader. Catalina, observant son fils et son mari travailler côte à côte, sentit une fierté immense. Leurs cicatrices passées, leurs douleurs et leurs combats n'avaient pas été vains. Ils avaient transmis à Anselmo le courage, l'honneur et l'amour qui avaient fait de l'espoir retrouvé un lieu légendaire. Alors que la nuit tombait sur le désert et que les étoiles illuminaient le ranch, Anselmo leva les yeux vers le ciel. Il sentit que le destin de sa famille et de Sonora ne dépendait pas seulement de sa force, mais de son cœur et de sa sagesse. Et il sut qu'un jour, comme ses parents avant lui, il protégerait ce lieu et les légendes du ranch se transmettraient à jamais. Les années passèrent, et Anselmo Matteo grandit pour devenir un jeune homme audacieux, robuste et rusé, héritier des qualités de ses deux parents. À 17 ans, il chevauchait le désert avec l'assurance d'un cow-boy chevronné, son fusil toujours à portée de main, ses yeux gris scrutant l'horizon comme ceux de son père. Le ranch, l'espoir retrouvé, prospérait, entouré de vergers, de granges et d'écuries où les chevaux galopaient librement. Les ouvriers, fidèles à la famille depuis des années, considéraient Anselmo comme un futur leader. Un matin brûlant, alors que le soleil se levait derrière les montagnes, un éclat inhabituel attira l'attention d'Anselmo. Une colonne de poussière s'élevait à l'horizon, comme si un convoi approchait. Il enfourcha son cheval et galopa vers le point d'observation. Bientôt, il distingua une caravane de chariots escortés par des hommes armés, mais leur manière de chevaucher et de marcher ne ressemblait pas à celle de simples marchands. Quelque chose dans leur attitude trahissait la menace. Anselmo retourna au ranch pour avertir ses parents. Matteo fronça les sourcils, son instinct de guerrier se réveillant. Catalina, quant à elle, sentit son cœur se serrer mais resta calme. Ensemble, ils rassemblèrent les ouvriers et préparèrent des défenses stratégiques. Tranchées, pièges, postes d'observation et postes de tir dissimulés. Anselmo fut chargé de guider un petit groupe, utilisant sa connaissance des pistes du désert pour tendre une embuscade. La nuit tombée, la caravane entra dans le canyon où le ranch avait installé ses pièges. Les hommes d'Anselmo surgirent des ombres, ralentissant l'avancée des hors-la-loi. Matteo et Catalina coordonnaient leurs mouvements depuis le porche, tandis que les coups de feu éclairaient la nuit. Le combat fut rapide, précis et brutal. Grâce à la stratégie d'Anselmo et à la maîtrise de ses parents, les bandits furent vaincus et la caravane capturée. Après cette victoire, un des hommes captura un moment de lucidité pour parler. « Nous ne sommes pas seuls. Un homme nommé El Zorro Blanco organise une armée pour contrôler toute la vallée. Il veut les terres fertiles et les mines oubliées du désert. » Matteo échangea un regard avec Catalina. Le nom fit frissonner l'air. El Zorro Blanco était une légende, un bandit mythique qui semait la terreur depuis des années. Anselmo comprit que son destin dépassait désormais le simple ranch. Le futur de Sonora, des familles et des travailleurs dépendrait de ses choix, de son courage et de son esprit. Matteo posa une main sur l'épaule de son fils. « Ton cœur est fort, Anselmo. Mais il faudra plus que des fusils pour vaincre celui-ci, il faudra de la ruse et du courage, ensemble. » Catalina s'approcha, posant ses mains sur celles de son fils. « Et souviens-toi, mon fils,
l'amour et la loyauté seront toujours tes armes les plus puissantes. Anselmo hocha la tête, le vent du désert caressant son visage. Il savait que le temps des histoires paisibles était révolu. Il était désormais prêt à marcher sur les traces de ses parents, à défendre le ranch et ses habitants, et à écrire sa propre légende dans le désert brûlant de Sonora. Les étoiles s'allumèrent au-dessus de l'espoir retrouvé, scintillant comme des promesses. Et dans le cœur de la famille, le courage et l'amour brûlaient plus fort que jamais, prêts à affronter la tempête à venir, qu'elle vienne du désert, des bandits ou des mystères enfouis sous le sable.